Yes, ikaze mwese mukurikiye iyi channel ya David 15 Pro, aho tujye kugaruka ku makuru atandukanye agenda avugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Amakuru yacu rero turahera hano muri Afurika y'Epfo, aho iki gihugu cya Afurika y'Epfo cyemeje yuko mu basirikare bacyo bavuye muri RDC cyangwa se muri Congo harimo abafite ihungabana. Aya makuru yatangajwe n'umuyobozi ushinzwe kuvugira iki gisirikare cya SANDF cyangwa se cya Afurika y'Epfo witwa Rio Admiral Prince Chabalala mu kiganiro yagiranye n'igitangazamakuru SABC News cya leta ya Afurika y'Epfo. Chabalala yasobanuye ko muri rusange abasirikare ba Afurika y'Epfo bakomerekeye mu mirwano yabereye muri Congo baherutse gucyurwa ari 170. Uyu musirikare yasobanuye ko muri abo basirikare harimo 4 bakomeretse cyane, ubu bari kuvurirwa mu bitaro byo ku rwego rwo hejuru n'abakomeretse bidakabije. Yagize ati: dufite irindi tsinda rinini ry'abagera ku 106 bari guhabwa ububasha mu mitekerereze no kubana n'abandi bari mu mavuriro yacu kugira ngo basubire mu miryango yabo. Chabalala yabajijwe uburemere bw'ikibazo cy'abari guhabwa ubufasha mu mitekerereze, asubiza ati: bagize ihungabana, bavuye mu bibazo by'amakimbirane birumvikana, harimo abo byateye ihungabana ry'ubuzima bwo mu mutwe, bafite ibibazo by'imitekerereze. Yasobanuye ko kandi mu mikorere ya SANDF kuva igisirikare cya Afurika y'Epfo, iyo abasirikare bavuye mu ntambara babanza kwitabwaho n'abaganga b'inzobere mu kwita ku buzima bwo mu mutwe mbere yo kubasubiza mu gisirikare no mu miryango yabo. Yagize ati: ibyo ni ibisanzwe, ntabwo tuvuga ngo uvuye mu makimbirane ngo duhite tumusubiza muri sosiyete. Abasirikare ba Afurika y'Epfo bacyuriwe rimwe n'abamarawe 40 ndetse na 25 ba Tanzania tariki ya 25 Gashyantare 2025. Bose babaga mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo muri RDC. Uyu mutwe w'ingabo witwa SAMIDRC. Bagenzi babo 18 barimo 14 ba Afurika y'Epfo bapfiriye mu mirwano bari bahanganyemo n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Imirambo yabo yakiwe mu ntangiriro za Gashyantare umwaka wa 2025. Amakuru yacu rero tuyakomereza hano mu gihugu cya Korea y'Epfo, aho batubwira yuko bwa mbere mu myaka 9 umubare w'abavuka wazamutse. Muri Korea y'Epfo imibare y'abana bazima bavuka yagabanyutse mu myaka 8 yari ishize kugeza mu mwaka wa 2023, aho muri uwo mwaka yari igeze ku mpuzandengo ya 0.72 ivuye kuri 1.24 mu mwaka wa 2015. Wiyongera mu mwaka wa 2024 byagizwemo uruhare n'ubwiyongere bw'abashakanye. Imibare ikagaragaza ko Korea y'Epfo yari yahanganye n'ikibazo cy'abaturage batiyongera, ubu cyatangiye gukemuka nubwo ari ku rwego ruto cyangwa se ku rugero ruto. Ikinyamakuru cyukomeza kitubwira ko kuva mu mwaka wa 2018 Korea y'Epfo ari cyo gihugu rukumbi muri 38 mu bihugu 38 bibarizwa mu muryango w'ubufatanye mu bukungu n'iterambere OECD cyabaruraga ubwiyongere bw'abavuka buri munsi icyarimwe. Ibyo byatumye iki gihugu gishyiraho ingamba zihariye nko gushishikariza abanyakoreya y'Epfo gushyingiranwa bakiri mu myaka y'ubuto ndetse bakabyara batizigama. Hagatekerezwa n'uburyo hashyirwaho minisiteri igamije kurwanya icyo kibazo. Mu mwaka wa 2024 umubare w'abashakanye muri Korea y'Epfo wageze kuri 14.9%, biba ubwa mbere iyo mibare itumbagiye kuva mu 1970. Abaturage bo muri Korea y'Epfo babarurirwa muri miliyoni 51.83 n'abantu 83. Muri 2020 biteganyijwe yuko bazagabanyuka, muri 2030 biteganyijwe ko bazagabanyuka bakagera kuri miliyoni 36 n'abantu 22. Hanyuma mu 2072 bigizwemo uruhare n'umubare w'abapfa uruta abavuka. Akaba ari uko bimeze rero muri iki gihugu. Murumva yuko abantu aho kugira ngo biyongere ahubwo bagabanyuka, bitandukanye n'inaha iwacu muri Afurika aho ahubwo abantu bagenda batumbagira. Yes, tuve mu gihugu cya Korea rero y'Epfo tujye muri iki gihugu cya Malawi, aho cyatangaje yuko abasirikare bacyo bakuwe muri RDC batakomeretse ahubwo barwaye indwara zidakira. Abasirikare 40 ba Malawi
129 ba Afurika y'Epfo na 25 ba Tanzania. Bose babaga mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SAMIDRC. Bakiwe tariki ya 25 Gashyantare 2025 banyuze mu Rwanda. Aba basirikare byari bizwi ko bose ari abakomerekeye mu mirwano bahanganyemo na M23. Bari bamaze iminsi bari mu bigo bya gisirikare biri mu nkengero z'umujyi wa Goma na Sake bameze nk'imbohe. Bakiwe nyuma y'ibiganiro bitoroshye byabaye hagati y'ibihugu byabo na M23 byinjiwemo n'umuryango w'abibumbye nk'uko amasoko yizewe yakurikiraniye hafi iki kibazo abyemeza. General Fili yatangarije ikinyamakuru cya Malawi Nation cyo muri Malawi ati ndemeza ko aba basirikare bari mu nzira, ariko mujye mumbaza amakuru, ntabwo bakomeretse ahubwo barwaye indwara zidakira zirimo umuvuduko ukabije w'amaraso. Batahanye n'abo muri Afurika y'Epfo na Tanzania. Igisirikare cya Afurika y'Epfo cyo cyemeza ko abasirikare bacyuwe tariki ya 25 Gashyantare ari abakomeretse, barimo abakomeretse cyane, abakomeretse byoroheje n'abakeneye ubufasha mu mitekerereze kuko bagize ihungabana. Mu ntangiriro za Gashyantare 2025, Perezida Lazarus Chakwera wa Malawi yafashe icyemezo cyo gucyura abasirikare babo bari muri SAMIDRC nyuma y'aho 3 muri bo bapfiriye mu mirwano. Minisitiri w'ingabo wa Malawi Monica Chang Anamuno yabajijwe niba gutaha kw'abasirikare 40 biri mu murongo w'icyemezo cya Perezida Chakwera, asubiza ko ayo makuru azatangwa nyuma. Mu bigo bya gisirikare biri mu nkengero za Goma na Sake haracyari abasirikare ba SAMIDRC babarirwa mu gihumbi. Bose baracyacungiwe umutekano na M23 kuko bamanitse ibitambaro by'umweru bisobanuye ko batazongera kurwana. Yes, amakuru yacu reka tuyakomeza, ariko mbere yuko dukomeza ndabanza kukubwira ko nyamuneka utarakanda subscribe, wari kanda hasi ugakanda like kugira ngo tujye tubana mu makuru menshi agiye atandukanye. Yes, rero tuvuye mu gihugu cya Malawi reka tujye hano mu gihugu cya RDC cyangwa se cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho batubwira ko Kiliziya yamaganye iterabwoba iri gushyirwaho na leta. Inkuru itangira ivuga yuko Musenyeri Nshore asanzwe ari umunyamabanga mukuru w'inama nkuru y'Abepiskopi Gatolika muri RDC yitwa Senko. Ni umwe mu boherejwe na Kiliziya kuganira n'abafasha uburasirazuba bw'iki gihugu kongera kubona amahoro, barimo abayobozi b'umutwe witwaje intwaro wa M23. Pasiporo ya Musenyeri Nshore yafatiriwe ubwo yari ageze ku kibuga cy'indege cya Ruwano mu mujyi wa Lubumbashi avuye Dar es Salaam mu nama y'Abepiskopi bo mu karere ka Afurika yo hagati igamije gushakira akarere amahoro. Icyo gihe Musenyeri Nshore yari kumwe na Perezida wa Senko Musenyeri Fulgence Muteba. Bateganyaga gukomereza Kinshasa mbere yo kujya muri Congo Brazzaville kugira ngo baganire na Perezida Denis Sassou Nguesso ku buryo amahoro yaboneka mu karere. Musenyeri Muteba yasobanuye ko pasiporo ya Nshore yafatiriwe amasaha menshi irekurwa nyuma y'ibiganiro byinshi byabayeho. Ati ubwo twavaga i Dar es Salaam twitegura gufata indege iva i Lubumbashi ijya Kinshasa kubera twagombaga guhura na Perezida Sassou Nguesso kuri uyu wa kane. Urwego rw'abinjira n'abasohoka muri Lubumbashi rwafatiriye pasiporo ya Musenyeri Nshore amasaha menshi. Yasubijwe pasiporo nyuma y'ibiganiro byinshi. Musenyeri Muteba yamaganye imyitwarire y'urwego rw'abinjira n'abasohoka ati ubu bushotoranyi ntabwo Kiliziya ishobora kubwemera. Turi gushakira amahoro abaturage bacu bari mu kababaro. Iri terabwoba ntirizaca intege umuhate wacu wo gushaka ibisubizo binyuze mu mahoro by'ibibazo igihugu cyacu kiri kunyuramo. Abo mu nzego za leta ya RDC batangiye kurakarira Musenyeri Nshore nyuma y'aho agaragaje ko ibiganiro by'amahoro bitarimo umutwe witwaje intwaro wa M23 bidashobora gufasha uburasirazuba bwa Kongo kubona amahoro. Yabivuze mu gihe Perezida Felix Tshisekedi wa Kongo we avuga ko adashobora kuganira na M23 kuko avuga yuko ari umutwe w'iterabwoba ukorera abaturage ubugizi bwa nabi. Ibi birego M23 yabihakanye igaragaza ko ibinyoma bigamije kwibagiza abantu ko irwanirira abanyekongo bamaze imyaka myinshi batotezwa. Yes, tukiri hano mu gihugu cya Kongo noneho reka dukomereze kuri uyu mutwe wa M23 aho wemeje ko General Omega wayoboraga FDLR atakiriho. Yes, ibi byemejwe n'umuvugizi wungirije w'uyu mutwe
ari uwo bita Dr Oscar Barinda mu butumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa X. Nibwo bwa mbere M23 yari ivuze ku rupfu rw'uriya mugabo. Mu butumwa bwa Dr Barinda bwari buherekeje amashusho agaragaza ibyahoze ari ibirindiro bya FDLR biri ahitwa Kamugogo hafi ya Kanyamahoro muri teritwari ya Nyiragongo mu birometero bibarirwa mu 10 uvuye ku mupaka w'u Rwanda. Amakuru avuga ko muri Mutarama bw'intambara yari irimo ica ibintu hagati ya M23 n'ihuriro ry'ingabo za leta ya RDC ririmo FDLR, aribwo General Omega mu busanzwe wabaga hitwa Ipari muri teritwari ya Rucuru, aribwo yimuriye ibirindiro byo Kamugogo. Usibye ibi birindiro, abarwanyi ba FDLR bari banafite ibirindiro mu dusozi turimo Amabere y'Inkumi, Nyamushwi na Kanyabuki. Barinda yavuze ko biriya birindiro bya Kamugogo ari byo byabaye ubwihisho bwa nyuma bwa General Omega. Ibisobanuye ko uyu murwanyi atakiriho. Yagize ati Kanyamahoro, ubwihisho bwa nyuma bwa General Pacifique Ntahunguka, umuyobozi wa FDLR uzwi nka Omega. Muri ubu bwihisho yashoboraga kureba ku mupaka w'u Rwanda ndetse no mu mudugudu akomokamo aho yakoreye jenoside mu myaka 30 ishize, ndetse akaba yarateganyaga gusubirayo kurangiza umugambi we. Ku wa 25 Mutarama nibwo byamenyekanye ko General Omega yarashwe na M23 mu gace ka Mugogo mbere yo gupfa azize ibikomere by'amasasu. Nubwo FDLR ihakana urupfu rwe, leta y'u Rwanda yarwemeje biciye mu butumwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yanyujije ku rubuga rwe rwa X. Tukiri hano muri Kongo, abasirikare ba RDC bakomeje guhanganira na Wazalendo muri Uvira. Iyi nkuru itangiye ivuga yuko abasirikare ba Kongo na Wazalendo basanzwe bifatanya mu kurwanya umutwe witwaje intwaro wa M23, gusa umubano w'impande zombi wajemo igitotsi nyuma y'aho abarwanyi ba M23 bafashe umujyi wa Sake. Byatangiye Wazalendo bagerageza gusubiza ku rugamba abasirikare ba RDC bahungiraga M23 mu ntara ya Tanganyika, abandi babasaba kubasigira intwaro kugira ngo bazifashishe barwana na M23. Umuyobozi ushinzwe ubuvugizi muri Uvira, Dr Mpanzu Nimi, yatangaje ko abapfiriye muri iyi mirwano barenga 20 mu gihe abakomeretse ari 60. Gusa ntiyatandukanyije abasivili n'abasirikare. Dr Nimi yagize ati mu mavuriro yose twabaruye inkomere zirenga 60 n'abarenga 20 bishwe n'amasasu. Hari abo twakira mu bigo nderabuzima tukabohereza mu bitaro bikuru bya Uvira. Umuryango Croix Rouge utabara imbabare wasobanuye ko muri Uvira yose wakusanyije imirambo y'abantu 27 bapfiriye muri iyi mirwano, mu gihe abasirikare ba Kongo na Wazalendo bakigaragara muri iyi teritwari. Kuri uyu 25 Gashyantare 2025, abasirikare ba RDC na Wazalendo bongeye kurwanira mu gace ka Sange, buri ruhande rushaka kugenzura ikigo cyahozemo ingabo z'umuryango w'abibumbye MONUSCO. Umwe mu bashinzwe ibikorwa by'ubutabazi yatangarije ikinyamakuru Actualité ati intandaro y'imirwano ya Wazalendo na FARDC nuko bashaka gusubira mu kigo cya MONUSCO ubu kigenzurwa na Wazalendo. Yakomeje ati Wazalendo bangiye FARDC kugenzura ikigo cyahoze ari icya MONUSCO mu gace ka Mugenyi ya kabiri mu mujyi wa Sange. Ibyo Wazalendo ntibishaka. Imirwano yabereye muri Sange yapfiriyemo abasirikare 7 ba RDC ndetse n'umurwanyi umwe wa Wazalendo ahasiga ubuzima. Akaba ari uko byifashe hano mu gihugu cya Kongo. Yes, mbere yuko dukomeza ariko tunasoza, ndashaka kukubwira ko utarakanda subscribe wayikanda kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye. Rero mwari muri kumwe nanjye David hano kuri David 15 Pro. Kanda subscribe aho hasi, ukanda inzogera, ukanda like, ukanda share, ubundi tujye tubana mu biganiro bitandukanye. Bye.